we just want to help the society and the people in need, and we are trying our best to help them. So today we are planting. Do you want to say others who are not, other kids like you who are not doing something till date? Say that you should also do and help the society and people in need. Someone or do something very good for the society or something, it will be very good, because these days the kids aren't doing anything, so it's very productive if they do something like that. Idea by seeing all of the helpline work, frontline workers, and so many people helping, and we also wanted to do something. So what you learned from this COVID period? We have already done a few deeds, like we send the COVID patients some get well soon cards, so we cheer them up And send food as well. Yes. जन हितैषी देख रहे दर्शकों का स्वागत है जन जन की बात जन हितैषी के साथ। दोस्तों ਤੁਹਾਡੇ सामने एक बोर्ड लगा एम्स यूथ। जी हाँ, कूड़े के बिल्कुल बाहर, जिथे कि एक पासे कूड़ा ही कूड़ा नज़र आ रहा पिछे, और वो बाहर जड़ा एकदम कॉर्नर ते किनारे ते पगडंडी ते यह जहा बोर्ड लगना और नाल छोटे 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 पौधे लगाना। इस लुधियाना शहर के जड़ा कि जिदा लिखा हुआ एम्स यूथ, छोटे छोटे बच्चों वालों एक की गई पहल कदमी है, जिन्होंने पौधे लगा के लोगों को होर भी बच्चों को मैसेज देने की कोशिश की है इन्वायरमेंट डे ते कि कितना पौधे लगा के सानू इन्वायरमेंट स्वच्छ करना चाहिए। तो वो नाम भी लिखे हुए हैं, अरमान कोठारी, उस बाद इनायत खई, उस बाद म्याश बसीन, सुभाष, सौभ्या वल्लभ, समर वल्लभ। सो बहुत सारे बच्चों वालों जेडे ये पौधे लगाए गए हैं। सो दोस्तों की है एम्स यूथ की है, ये बारे बच्चों तो पूछते हैं जिन्होंने एम्स नू बनाया, उन्होंने तो जानकारी लेने की है एम्स। So the name of our organization is AIMS Youth. It stands for all of our names. My name is Arman. His name is Samar, Sabiya, So it's basically like an acronym of all of our names, but we've combined it, and we want to just do it because our slogan is like two small steps towards big changes. Okay. What should I say? So we just want to help the society and the people in need, and we are trying our best to help them. So today we are planting these 5 trees, and we're gonna take care of them, and then we're gonna do something else As also. many more as we can, and the more trees we plant, the more lives we save. We want to prove that kids can also do something. Okay. How do you found this name? We found this name because we were thinking of a lot of names, and our names were jotted down on a piece of paper. So then we just saw that all of our names form this acronym, and then AIMS is like our aim is this to help society, and also that's how. Okay. So what do you want to say others who are not, other kids like you who are not doing something till date? We want them to say that you should also do and help the society and people in need. Okay. They can do whatever they can to give back, even if it's little, even though it's like anything less, like 1 tree it's enough, so do as much as you can. It's better if they help someone or do something very good for the society or something. It will be very good, because these days the kids aren't doing anything, so it's very productive if they do something like this. When you have started this NGO? Around 2 weeks, 3 weeks ago. 3 weeks. Yeah, around 2-3 weeks ago. How do you get the idea? We got the idea. We got this idea by seeing all of the helpline work, frontline workers, and so many people helping, and we also wanted to do something. So AIMS is like our tribute to these people that are helping the society. Okay. Because so many cases, because of COVID. So what you learned from this COVID period? We learned that many things can happen, like when you don't want them to, and you always have to be prepared for something or the other. So
we have already done a few deeds. Like we send the COVID patients some get well soon cards, so we cheer them up And we sent food as well. yes. Okay. And we also made goodie bags for orphanage The orphan with kids. masks, books, and Yes, food. and we fed the stray dogs as well. How your family supported you in this? They were pretty supportive of us when we told them that we wanted to do something. A lot of our parents are in different organizations, so they helped us like grow more. Like so we're very collaborating with thankful. different organizations. So we're very thankful. Okay. So anything else you want to say? Yeah, that do as much as you can. We're not forcing anyone. Even if it's donations or anything small, it counts. Small steps towards big changes. Thank you. आपको लगता है ऐसी जो ड्राइव इन्वायरमेंटल ड्राइव लुधियाना के बच्चों एरिया में कैसे बना सकती है? मैं सबसे पहले तो कभी गोपी प्रधान जी की करता हूँ, उनसे लोग मैं कहता हूँ सेव लेके चले, जो ये अगर अपना आला दुआला साफ कर सकते हैं तो बाकी क्यों नहीं कर सकते। लुधियाना सभी का है। लाकड़ा जी की आप होती है बेटे, आपको दादाजी को बोलो कि वो भी क्यों नहीं अपने आले दुआले साफ करते अपनी फैक्ट्री के। नो डाउट कॉर्पोरेशन की ड्यूटी है ये साफ करना, एनवायरनमेंट यानी सफाई करना हमारी ड्यूटी है, पर जितने आप जैसे बच्चे साथ नहीं देंगे, इंडस्ट्रियलिस्ट साथ नहीं देंगे, ज़्यादा साफ नहीं। हाँ जी सर। एंड सर आपको लगता है कि आपको कैसे लगता है कि हम यंग बच्चे और एम्पावर हो सकते हैं ऐसी ड्राइव्स करने के लिए? बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं हो सकते बेटे, अच्छे निकलो, हाँ जी सर। अच्छे निकलो। अगर आप अब देखो आने वाला टाइम जंग का हमारी तो उम्र बीत गई बेटे, हाँ जी सर। अगर आप इस लुधियाना को जिस दिन अपना घर समझ लोगे, आप अपना घर साफ करते हो, तो लुधियाना को सोच लोगे साफ होगा, तो एक दिन बच्चों की सोच हाँ जी किताबी सर। लुधियाना बनेगा। जो आपने सोच पैदा कर लिया, आपके फ्रेंड्स हैं जो भी है, उनको सर्कल को अपने को बोलो। ਤੇ ਇਹ ਸੀ ਏਮਸ ਦੇ ਬੱਚੇ, ਏਮਸ ਯੂਥ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ NGO ਬਣਾ ਕੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਉਪਕਰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣ ਦਾ, এনवायरमेंट ਹੈਲਦੀ এনवायरमेंट ਦਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬੱਚੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਮੋਟੀਵੇਟ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਹਾਊਸ ਹੈ, ਇਹ ਸਿਟੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਸਵੱਛ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ, ਬਨੇ ਰਹੋ ਜਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ। ਧੰਨਵਾਦ।